Posłuchajcie, oto bajka. Stara bajka Samograjka, ale dla was daję słowo, wymyśliłem ją na nowo. Jeśli nie znacie jej, to poznacie. A było tak. W małej chacie od ludzkich osiedli z dala mieszkała rodzina Drwala, z czterech osób złożona. Był więc Drwal, jego żona, jak to się w bajkach kleci, było także dwoje dzieci, w waszym wieku mniej więcej. Ja piosenkę im poświęcę. Przysłuchajcie się piosence. My mieszkamy w chatce Drwala, tra-la-la, tra-la-la. Naszą chatkę las okala, tra-la-la, tra-la-la. A nazywamy się Jaś i Małgosia. Bardzo kochamy się Jaś i Małgosia. Razem trzymamy się, mamy, słuchamy się, tra-la-la-la-la. Tak nam w lesie śpiewa, tra-la-la, tra-la-la. Znamy w lesie wszystkie drzewa, tra-la-la, tra-la-la. A nazywamy się Jaś i Małgosia. Razem trzymamy się Jaś i Małgosia. Morem skradamy się, wilkom nie damy się, tra-la-la-la-la. Spójrz, Małgosiu, jakieś zwierzę. Ojej, Jasiu, strach mnie bierze. Wszak to wilk jest pewno zły, bo okropnie szczerzy kły. Wilk jest panem w lesie, a gdy jeść mu chce się, idzie sobie w las w mąk, żeby znaleźć coś na ząb. Trzeba szybko zjeść i cześć. Oto widzę jadło, co mi z nieba spadło. Idzie jakiś smaczny kęs, idzie para świeżych mięs. Trzeba szybko zjeść i cześć. Ruszam prosto na nie, będę miał śniadanie. Chyba to są owce dwie, do nich języka się rwie. Trzeba szybko zjeść i cześć. Patrz, on prosto ku nam zmierza. Tak się boję tego zwierza. Uciekajmy. Ja nie radzę, bo choć tu sprawuję władzę, choć mi w brzuchu burczy z głodu, ale wilki z mego rodu tym się szczycą od stuleci, że nie krzywdzą małych dzieci. Dziękujemy ci, wilku, za to. Jadła wyrzekam się z własną stratą. Teraz zmiataj cię stąd. Do widzenia. Już nie drażnijcie mi podniebienia. Lećmy, Jasiu, tędy przez knieje. Wilk na szczęście pierogów nie je, a tato lubi je i czeka. Słyszę już jego głos z daleka. Zetnę sosnę, sosnę, zetnę, będą sosny, deski świetne, pilor, żni, siekiero, wal. Róbcie to, co każe Drwal. Lubię chodzić na wyręby, ścinać graby, ścinać dęby. Pilor, żni, siekiero, wal. Róbcie to, co każe Drwal. Gdy śpiwuje dąb wiekowy, dąb się nada do budowy. Pilor, żni, siekiero, wal. Róbcie to, co każe Drwal. Gdy zawiozę grab do szkoły, będą z niego piękne stoły. Pilor, żni, siekiero, wal. Róbcie to, co każe Drwal. Przynieśliśmy, tato, kobiałkę, lecz pierogi wystygły już całkiem. Pierogi są smaczne, z grzybami, a te grzyby zbieraliśmy sami. Co? Pierogi? A to ci dopiero. Zamachnąłem się właśnie siekierą. Zostawcie kobiałkę, zjem potem. Wracajcie, dzieci, z powrotem, bo tu w koło drzazgi lecą, a ja popracuję co nieco. Nie mam czasu do stracenia. Żegnaj, tato. Do widzenia. Wracajcie tą dróżką na wprost. Słyszysz, Jasiu? Śpiewa drost. Małgosiu, nie drost, lecz pliszka. Popatrz, jaka dziwna szyszka. Na szyszkę trochę za gładka. Spójrz, to przecież czekoladka. Tu jest irys, tu cukierek. To się poukładał w szereg, jak w sklepie taki równiutki. Tu znowu leżą ciągutki. Wyborne.
I słodkie szalenie. Trzeba napełnić kieszenie. Najeść się też nie zawadzi. A dokąd ta droga prowadzi? Bo tam dalej na odmianę widzę krówki rozsypane. A tu znów inne słodycze. Jak dużo, wprost ich nie zliczę. Marmolatki, czekoladki rosną wprost jak leśne kwiatki. To ci dopiero przygoda. Nie zjemy wszystkich, a szkoda. Stój, popatrz. Domek z piernika. Czy to sen? Nie, domek nie znika. Gdzie popatrzeć, wszędzie piernik. Zbudował go chyba cukiernik. Zaraz kawałek ułamie, pyszny. Trzeba zanieść mamie. Spójrz, Małgosiu, na tę ścianę. To pierniki lukrowane. A z tej strony nadziewane, skosztuj. Czy czujesz smak róży? Ułamiemy kawał duży. Kiedy mama go dostanie, będzie miała używanie. Hola, cóż to za przyblędy mają śmiałość chodzić tędy? Kto mi domek z pierników objada? Ach, to zuchwalstwo nie lada. Jasiu, słyszysz? Ładne rzeczy ktoś nam okropnie złorzeczy. Jestem groźna czarownica, ha, ha. Zna mnie cała okolica, ha, ha. Kiedy dnieje, kogut pieje, ja się śmieję, ucha, ha. Mam ja wilka na posługi, ha, ha. Czy to złoty, czy szarugi, ha, ha. Wicher wieje, z nieba leje, ja się śmieję, ucha, ha. Piernikami dzieci nęcę, ha, ha. Kto tu wszedł, nie będzie więcej, ha, ha. Piec się grzeje, żarem zieje, ja się śmieję, ucha, ha. Słyszysz, co ona śpiewa? Jasiu, Jasiu, będzie krewa. Dawno miałam na was chrapkę, wpadliście w moją pułapkę. Droga do mnie wydawała się słodka, a czy wiecie, co teraz was spotka? Myśleliśmy, że pierniki są dla nas. Dobry z ciebie ananas. Niepotrzebnie pani się złości. Myśmy przyszli do pani w gości, a przecież ludzie w Polsce słyną z gościnności. Niech nas pani wypuści. Wypuścić was, a juści. Zaraz w szpony was pochwycę i poznacie czarownicę. Panie tylko tak straszy. Nauczyciel w szkole naszej od dawna uczy nas przecież, że czarownic nie ma na świecie. Co? Tego uczą was w szkole. Ja drwić z siebie nie pozwolę. To zuchwalstwo, daję słowo. Czym więc jestem? Owcą, kroną? Będę trzymać was pod kluczem i upasę i utuczę, bo nie lubię chuderlaków. Mięso chude jest bez smaku, a w dodatku łykowate. Potem wrzucę na łopatę i pod blachą wczesnym rankiem upiekę was majerankiem. Proszę pani, ja nie wierzę. Nawet wilk, żarłoczne zwierzę, choć był głodny, nas oszczędził. Wilk ma w lesie dość żołędzi. To punkt pierwszy, a punkt drugi, wilk jest u mnie na posługi. My jesteśmy dziećmi drwala, tato jeść nas nie pozwala. On siekierę ma ze stali i siekierą mocno wali. Ma on także ostrą piłę, jeśli pani życie miłe. Dość już więcej ani słowa. Latka dla was jest gotowa. Wilku, hej, mój wilku bury, do mnie. Wysuń swe pazury, pokaż szkły w zuchwalej parce i niech skończą się te harce. Nim zawolasz po raz drugi, jestem już na twe usługi. Ojej, wilk był grzeczny, gładki, teraz wpycha nas do klatki. Wilku, nie drap tak, powoli. Delikatniej, bo ją boli. Czy to jest obyczaj wilczy? Niech kawaler lepiej milczy, przykro słuchać tych złorzeczeń. Ma być pieczeń, będzie pieczeń. Ja zabieram klucz od klatki, a wam daję czekoladki, marmolatki i karmelki, strucę, ziaska, piernik, wielki wód i rysów i ciągutek. Jedzcie, by przyspieszyć skutek. Sprawiam ucztę, na tej uczcie należycie się tuczcie, bo gdy wam przybędzie ciała, to ja będę ucztowała. Pani jest bez serca. Pani jest ludożerca. Przykro słuchać tych złorzeczeń. Ma być pieczeń, będzie pieczeń. Smażę, warzę smoły w kotle, ha, ha. A jak jeżdżę, to na miotle, ha, ha. Trzeszczą knieźle się dzieje, ja się śmieję, ha, ha. Poszła sobie lasem borem, pewnie wróci przed wieczorem z słodyczami na supasie, no i zje po pewnym czasie. Trzeba pójść po rozum do głowy. Posłuchaj, mam plan gotowy. Zawsze noszę drut przy sobie, bo na lisy potrzask robię, a tym razem w sposób chytry mój drut przerobię na wytrych. Rozsuniemy trochę kratę, ty ciśnij na tę, ja na tę, mocniej, mocniej. Jeszcze zdziepko. Ty, Jasiu, rękę masz krzepką, a ja... Pchaj łokciem, kolanem. Już teraz się tam dostanę. Jestem w zamku, drutem kręcę.
Mam trochę za krótkie ręce. Musisz się przycisnąć więcej. Opór w zamku nieco słaby. Ach, jak ty to robisz zgrabnie. Co to, czy się zamek zatkał? Nie, to już. Otwarta klatka. Znów jesteśmy wolni, brawo. Uciekajmy teraz szwabo. Uciekajmy, mrok zapada. Ciszej, ktoś ku nam się skrada. To na pewno czarownica. Skryjmy się, bo sierp księżyca na nas rzuca swoje światło. Teraz uciec już niełatwo. Co to? Klatka jest otwarta. Gdzie więźniowie? Cóż to czarta? Pewno w kąt się gdzieś zaszyli. Odezwijcie się w tej chwili. Prędzej, nie ma żartów. Znajdę was, bo jest ciemno, sprewiduję całą klatkę. Patrz, Małgosiu, mamy gratkę. Podkradnijmy się czym prędzej i zamkniemy w klatce jędzę. W klatce nie ma ich. A co to? O smarkaczu, o niecnoto, mnie uwięzić tak szkaradnie. Ciężka na was kara spadnie. Wilku! Hej, mój wilku bury, do mnie! Wysuń swe pazury, ostre kły i zęby ukaż, wilczą paszczą dzieci ukaż. Jestem, pani czarownico, ale tym się właśnie szczycą wszystkie wilki z mego rodu, że choć kiszki burczą z głodu, żaden z nich nie skrzywdzi dzieci. I tak jest już od stuleci. Żegnaj, niech się co chce dzieje, a ja precz odchodzę w knieje. No to koniec już zabawy. Chodźcie do mnie, bez obawy. Powiem wam, jak stoją sprawy. Bardzo lubię zażartować i was chciałam wypróbować. Bajka nasza się nie liczy. Tu jest fabryka słodyczy. Za drzewami z tamtej strony widać szklane pawilony. A te wszystkie czekoladki, marmolatki, raczki, krówki spadły dzisiaj z ciężarówki. Ja pracuję w magazynie, odpowiadam, gdy coś zginie. Towar ten to rzecz nie tania, a wy właśnie bez pytania pozrywaliście pierniki. Chciałam was ukarać smyki, bo cudzego się nie zjada. Więc to była maskarada? Więc te dziwy się nie dzieją? Czarownice nie istnieją? O tym wiecie już ze szkoły. To był tylko żart wesoły. Na nim bajka jest oparta. Chyba znacie się na żartach. No a wilk, co tu wśród sosen mówił do nas ludzkim głosem? To nie wilk, to pies po prostu, lecz większego nieco wzrostu. Wilczur, mądry, tresowany. Czy nie znacie tej odmiany? Lecz on gadał najwyraźniej. Chyba w waszej wyobraźni. Pies nie gada, tylko szczeka. A on szczekał już z daleka. Wilk się nam przywidział? Szkoda. Piękna była to przygoda. No to bardzo przepraszamy. To wracamy już do mamy. Tato nas na pewno zgani, tak nam przykro, proszę pani. Do widzenia. Bądźcie zdrowi, lećcie prosto ku domowi. Tak się kończy nasza bajka, tra-la-la, tra-la-la. Stara bajka, samograjka, tra-la-la, tra-la-la. Bajka nazywa się Jaś i Małgosia. Tu już urywa się Jaś i Małgosia. Co z bajką łączy się, to dobrze kończy się. Tra-la-la-la, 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 tra-la-la.